Эфирге сонунара көрө огот Бирине Елизавета Васильева этабын дарап алырым. Каңаласылуун качыкаатыгары чаагына жыымайда ол түмүгер эки кихей суурума сууланна. Белгин бахары моллардылар быхылаан болбут меситигер тустаах сулус бөлөтере баалар. Эки кихи тыдабыстыбыт комалтолоох түбелте туохтон төрөттемитин ыксаллаах быхымайгы министерствете бахарыга. Гонконг кура чинчер бөлөгө коронавирус тен сабиргехтати саң көрүгүн утары быхыто болула ден Кытай хаһыта суруер. Бул вакцинаны бастан ута кылларга тургу токтора. Онтоно жонго бир сулуста тобороо баланыга. Ушон айдары көндөрү грипп вакцинатыгар үрүт коронавирус антигенин сорох чаагына бен олораттылар. Одон саңа вакцина гриппере болбакка коронавирус кийритин эмие каргыстыга. Россия Кытайга сынын асылжар туристтер олуну төрдүс күтүгер дири дойдуларгар төннүяхта актар. Бутунан рос туризм ийденилди. Туста быхары Кытайга саңа коронавирус өрөтүр бутун кыттасы бастак. Билеген сүрүннен кайнаан ырыга бар жон Россияга би чартерне рейстеринен буланна бут күннөргер бийтер ол инине келиахтарын сөп. Бу күндөрдө отуругунан Россияттан Кытайга 5600 такса турист бар. Дагдан эттекка Якутия авиакомпания Благовещенскайтан Кытай Санья куратыгар дери жону тейини токтотту. Бүгүн Амур обалыгыттан Куранок көтөрсөмөлөт бул курорттан Россия туристтерине алыга. Санияга сынямы туристтер Благовещенскайга сарсын келектере. Манна пассажирдер аэропортнор отрекедларына секторгар бары ирденер контролур терени агыктара. Атын соңдарга сакасерин өкүндү таастар тарилте үп харчы вонна кайыстывана өтүнөн тургун Илдархан Айсы Николаев белисте. Аспыт сылга тарилте акционерный общество болбута, онон тарилте кетинча сөбөбе сылга дири Сайдар Суола табуглубута. Ол быгытнан бир бастыкынан оңорон тахары билиңи көрдүрүүтүн тутан кааларга вонна өссөл бетерге сорук турар. Көмүс оңогугу чашуярга сырьону булуу тенне барыска таксы болгомтоалыдылар. Барылан агынан тарилте аспыт сыллаага муньулубу активин суммата 9 миллиард кериңе болбут. Илдархан Белитиринен сахасырын күндү таастары опсастыба үлетекен ергер бары условия бар. Онтон сахасырын эхиленетин ақсаны үрді тұрар дойду, оны бастың үргенін егер керді. Бұтуынан бүгін статистик өлеттері әйтінерділер. Кихи олоқтон турур түгенен эхиленне билерин агар агаяк да болар, оон сыллаа көрдүрүүгө колоотокко агаяк ого төрөтү. Онтон эхиленне аксаана 16 быргыннан атчаата. Тустаак улеттер белетилеринен дойду калылыбыт жекерген өйүр мээрелер демографияны үрдетерге төхүү болуктара. Улуу сонуна Горной Луун Бержигестеагар күөк төлөн системин тарды үлете былаана актык барар. Быйыл 500 алаха жыйга газ кирига Аделина Тастырова сейили кепсир. Олоктуп суутун түстүр газ Бержигестеакка аспыт сылга келбите. Ол курдук Кировской нэхилегиттен улус кийнигер Бержигестеакалы газ келетин үлете эки сылустата салганбыта. Бул эни Чуалан Лена газ, Уонна Саха Транс Нефтегаз олоктуак салаалара ийлен сагалаан ыппыттара. Онтон аспыт сыл аксыңы сүрбө күнүгер улус бутугар бели исторический суолталаах күн тоскойбута. Ол курдук үрдүк күрүүлээх гаагынам татар станция үлага кирбите. Тысирин бир келим сайынныры федеральный тосхол етинен 305 миллион солковой көрүлен бержигестеак нэхилегин алларгар газ ситимин киллериге эки сулустата үле барара бланынар. Сыл сагатыттан барбыт адрестары чуокайдаган үлете бүкемге түмүктенне. Бастан центральный улусалары оңуроктаак беттен бланыбыт. Манна билиңги тургудан Министерство сельского хозяйства дирекция по строительству конкурсунун документтерин биленден бул үйгө конкурс аукцион билдирер. Ол кандидаттын тутар подрядчиктер баарланар. Үле бу март айынан апрель айынан агаланыга. Айылга каахан киллертер ийге олоктоктор субу кемге документтерин чөкөтөлөргөр сүбөлөйлөр. Катерина Эндратус помещение трухта. Оннотон киллер бәлерин өттүлөрүттен сиддерин документине, жерлерин документине мырты субсидияска бар болуктак бәлерин аттырыгар. Бержигестеак олоктоого Родион Савинов газ келетигер белемненен олорор. Аны сайын жетин сылаахын тутар гана эби оңостор баланнах. Олустен эрене кетехебит жебитин уппутун ирдебилгеппеттен сыгыры газ кочуулугар аналлан туттан белемнен мүппетин бала эме болла. Олок уйгутун түстүр олоктоактор эрсылларга багасына ымыт оңосту бытыралара олокко кийренерер. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горной, Бержигестеак. Билигин Чукускай курат аэропорттан 10 авиакомпания жону тахар. Күннете сүрбеттен такса сөмөлөт арас кайыска көтөр. Көтүү саната калбаңны турар эбитин республика вонна федеральный каханаттан үбүлемит чепчетиля билеттер атыланалар.
Биллерин курдук тустах, чепчетинен сүрбек итигер дири састах эдер жон, биенсиэлэ ахтарин бериттер онна элбэ холу ахтар туханамлар. Онтон Якутия авиакомпания быйыл барта 30 хайысханан чепчетилэх билет атылыр. Манытэне полярный авиалиний терилте мусустар маңнай күнеттен 11 хайысханан маңнык сырыны олықтуға. Аспыцылғы полярный авиалиний авиакомпания регулярный сырыннан субсидирен тарифтарынан үстінчіні тақса пассажиры тейді. Эти сюрбетве састарын тоулали кедер чат, он бен бе састартан тақсыбыт пенсионердар. Сүнінен эти категориялар баатағай, үрін қая, он орта қылыма декі көрелдері бит. Ол тағынан беге авиакомпания бит сюрбе бейіз улысқа социалин солталақ сырылыры толырыр. Әме субсидирный тарифтарынан. Соңғы салғыбын бүтін Россиядағы нәйлене беріп егер бұйыл аң бастан интернет сетімен кеңлік туған ақтыра. Бұ әппетті ақтырайын ұтылар бәрәдеген бүгін статистик өләттірі сұрналыстарға етіндерділер. Дойды үрдінен беріп сүрін түймәк алтыннегі ұтылар болылағына сақасырегер үгіз ұлысқа атыржақ онна балағыны егер ұтылыға. Манысерге алтынне басты күніттен сүрбағы ғығардері сударыстыбаны үңгенің ұрыр портал онна анал мобильный сұғырының анкеті ұйтықтырғыр әппетті ақысып. Оны тағынан беріп сүгес бұғытнан Дженни Кәриен онна стационарнай пунларға ұтылыға. Бүтін Россиядағы нәйлене беріп ін бәлетін конкурға ұтылылар. Үлі барта авторскай болуқта қайынники бар персонаждар частарын онна қолымырдарын туғаны бабылылар. Қайылағы аптыра 6-тыынча солкобайнан нағарадылыныға. Үлілері тұту олуңне оныс күнігердері ұтылылар қыттаачы страна 2-тыынчы сүрбе .ру сайтқа бәлетінәрі онна анал қалыптақ саяпканы толырыры болғучылақ. Жоқылысқайғы сыппары экономикатығыр интеллектуалынай баз білейден бачығымнақ еді тағымын үрдетер курстары ұталыр. Өреқа төсіз бейін ке ұйылар. Үз күн ұстата экспердер жону сәргені цифровой әйгеға баз біліне қайдақ бұрап өттінен көміз күйірі, онлық әбиектері тұта бұхар арғы онна да атын цифровой экономикаға сығынақ ұмпығы-чымпығы білерге өретелер. Бәм сувениркінің жарқтынауын, ал сувенирка бар тоғыры саңаны қаямын патынның құн бағарауын. Бұл үйеребін ағай бұлманық мероприятиялар болылардан саңаны біле бейт, саңаны қай үйереді бейт деп күрдік. Олыққа келер әрі, туғанары. Бүкіндерге Жокуская сүрбес қолатығыр сударыстыванай порталының үйе бастығы класқа сұруту сағаламыда. Тәрәхен маңнай күнігер электронной көрігінен 2-тыңчы сүйсеттуын 5-10 мин документарымның үйе 5-1 сайыбылыңе келбіт. Салғы түріппіттер оғы документын осқолаға тексерек тәқтір манна түріппіт оғытын қандық тылынан өреттерен бағарын ұйықтақ. Жауыл кәнне осқола салтада келбіті тілер ұшуаттан класс кемпілегін чопчылуақтақ. Бұйылғы өрек жылғар маңнай класқа уапсай 6-10 сәтті сақатылын өреттер класс кемпілегі арылыбыта мантан 5-10 класс толыру сақалы өренәлер. 2019 сүйірбесіл өрек жылын көрдерілерінен Жокускай Куарат үрдінен опсая бастықы 11-ес кластырға 404 комплект класса қатылын өретер. Атынығы таққа 11-тіңчі әтті 162 өрен әтчі болар. Аспыт өрек жылығар бастықы класска сақатылын өретер 6-н әтті комплект класс ағылы бұта. Келер өрек жылығар бұлан бұғытынан сақатылын өретер 5-2 комплект класс ағылыра сабақыланар. Бүгін Чырапчарты Скотығыр Албанат үхі степенне қағы дойдулу сәрейдің бастығы степенне ғоржанларын кавалері, ойынысқай атынан сударыстыны береме лауреата бойын ұшытал Иван Павлов керейгер Республикатағы научнай практическай конференция ұтылыр. Анна Семенова, білімне бі сюжета. Ағы дойды сәрейдің күттігілаға бойын ұчуытал Иван Михайлович Павлов республикаға ұлу сәрейге күттігіт бойып тараттырын үйеті тиге ұлақын өңілік. Ол күрдік жүріпчі ұлғыттың әрі болбаққа бүдін саға сәрейттен арас фронларға, орт сәрейге сілдевіт саға салдаттырын, кенілер қанды күргіғыларға күттігіттарын, қорсын бұғыларын тұғынан ақтылары қомиян 4-10 тақсы кенігене бешеттетін тағар бұда. Маны тәңі памет мемориал кенігеға 4-5-6-7 томнарғар сафтар бұғытынан үлелес біде. Бүгін бұ сүйді кейі атын сүгер жүріпчі орты Қолатығар 6 стегілін Павлов ағылыра республикатағы научный практическа конференция ғытылынна. Бұйыл бейге бұ ошырата хуақтен, юбилейне хил боларынан, бейге 2 хилге бейді бұ балайынетін бұйызнан ғытылдар еді. Оны бұйыл көйе 15 жылдағы юбилейне сөвестен бейге администрация өт бағылыға Андрей Тимофеевич Нагависын инициативетінен бұ ошырата хуақ. Конференция ғытылында, бұ конференциянан бейге бұ күйі
Хетуан бесылыгар ананар жағалдар бұтын сағалаты бұт. Күрекқа республика арас ұлыстарттан барыта сүйіз ағы 14 күртті әкелен күтінна. Оны тәңе 16 өлі кетәқтен кейді. Бір соның бір айығы ұсалдан ұлы ұттан мүрі олан гимназиятын оғылыры ағыл бұттар. Беге бүгінгі проект бұт ата образ бойына освободителеген. Бұ тоқ бұт проект бұт бігіне қарыңа төрдеген соту деке барын сақытына олымны бар. Ол оның тұруға беге ұсалдан тоқ бұт сербет, онтан бабыттары беге әлір бет сәрігі бабыттары. Манайтене бір соның үләне Семен Андреевич Новгородов атын жүріпчі ортос қолат өнеріне әчіде, чемеліне талыстауы қала ағатын күттің ұран ағыл бұттар. Онтан да атын арас кәскілләң проекттары жоғын үләләрі бүгінгі күн ұстата жүлдір сөбесген алыр. Бұ күрдік патриотизм сыла жүріпчі лұғығар кен қабанынақ үттік тамынақ тәрәхінден сағыланна. Анны Семенова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениеде жүріпчі. Республика оғылар 6-14 қарақтағын ұйтшы добатығар классической түрген, чағылғаны түрген программаларға бірділен бастыр ең күрақ тәстілер. Тұғағына керселері спортивной сұрналыз Бағылай Пасельскай кәтән көрді. Түрінші кәрінгі оғылар 16 ұлыстартын төмістілер, сағыстарынан 5 бөліққа қайдыған 5 күн ұстата телері күрақ тәстілер. Күрақты хейсі ұлығыруға ұлыңығы болыр Россия күрақты етегер бастыңдары сүймеддәхін, Добачыттар бастығы қыласырттан 11 қыласырға өрінер арас тағымнақтыр. Бұл ұланы құлын тұтарыға Россия перместерлер ағаланы ұқтақтыр. Олымны ұзборнай бүтін формируйдан барамыд Россияға жөп әбіт регион бүтін республика бүтін көміске бар ұқтақтыр. Төгінші кәрінгі Добачыт оғылыру терапиттері, әйелері, әйелері, тренердері арылатылыр. Kim kaya ni hari ini itu nonut? Oh, saya. Tapi lus katang kami gomaka tradisi lah pet. Kau tu katang kami kudu mesti sakap kudu biak sakal trainer bet. Beli atau nolat tak? Kau kami dah kami urut urut katang tu. Ini kiki yang hajat bet. Oğullar soruna belirtene göre mitler, başçımnahtar, aral ceybatlar, ağılları hotullara körör göçüge, utu subu hotuan, kemişüge belemnağa belinde. Бұхамы ұлаған сетігі бұл мир чемпионаты ғыр бастауытым. Андай дұға. Турция, Измир. Компьютер қамытын шөпкі қамтарар боларға әлчелі біттер жарықта мұттар. Орды үшеудік Жакуыскай, Горнай, Мәхалас, Қаналас, Юха Білі, Нам, Нюрба, Шурапшы олар көрақтасылар. Бағалы Пасиэліскай, Сақас Әлібеденеті, Жакуыскай. Сономмы тетіндік әсөлбәғі әйтінеріне nvk-online.ru сайтқа ағырғыдың ұмынымаң әйтіңе болың ғанығыз кафирге көрсе қайыр.